Díodíobh agus fáilte arás go suaimhneas. An aigrean seo de thuimhneas, bé muid ag éisteach le chiaadh na tróirithe. Ciallaíonn seo go ligeann tú do halaíocht, tú ar thóirú agus tú ag éisteacht. Deanann seo teagháil le pointí ar a incinn nach rós agad gur anna tána féin. Is féidir leat an Machnamh seo úsáid, chun gach rud atá ar eolas agin a ghangnú anín féin. Is féidir leat smaointe siar, ag aiteanna ar leith, a bhailíonn muid eolas agus féim a bhaint asú ar éist. Tásúil agam go gcuidiú an aigrean seo leat agus tú ag déanamh iarachta ceimhne a dhéanamh ar rudaí. Ba chóir dúinn seo a chur ghlaachtas go minic agus is féidir leat. Tá ar nincinn cás le leabharlann, tá an teolas anín hána féin. Anois, tá méid éirí ormh mar scíthal agant. Éis lom agus le do halaíocht tú a ghlacu ar thuras. Dreid do thuaille. Conní dreid iad más féidir. Glach anal mór, cosal go tú Johnny Ray, chun na coinle a séidir ama ar do chacha breithla. Glach anal isteach go máil, agus séid a maithe go máil agus go séamh. Líon do sceabhaga agus séid a maithe an éiris. Go mhaith. Lean ordaigh analaí go máil agus go ré, a réis agus a réis eile. Anois, saoilí gháil tú a Gaisleán, Caisleán mór a tá deanta de cloch. Tá túr mór an sa chorneal. Anois, téann tú heag an túr ar larg doras. Tá doras an a tá mór agus trom deanta de amad. Osclaíonn tú an doras. Ghlacann tú céim isteach sa túr. Tá tú ag seasadh ag bar staire mór deanta de chlutha, agus tíonn tú torsaí ar an bhála a thugann solas duit ar an bhela cíos. Má híonn an túr seo fuair, siúlann tú go máil síos na staire. Tá agad go mé rudaí an duit chun tascailú an. Nuair throitheann tú bun na staire, tíonn tú go coppla seomra ó bháach an seo faoin túr. Os do chóir, tá dorchla an le doirse ar an neamhtaobh. Téann tú híos an dorchla agus osclaíonn tú an céad doras ar dheis. Taobhistí, tá seomra bog an a tá lean go bar le luairthaí. Is leabharlann iomlán é le tabla a lár an seomra. Is anan an leabharlann seo agus gite den eolas a tá bailíthe agad i dá cheann. Tá na seomraí seo mar chuid deite. Is féidir leat aimsiú cabbí rud a dólam tú hana féin an seo. Tá gach seomra ina ábhar difriúil, agus nuair a bhéas tú ag fáas, ag forbairt agus ag fólam, bé na seomraí seo ag fáas agus ag fáas le tiilú luairthaí. Glach leabhar den sealfan sin. Arc fríd. Glach do chuideama. Go dé tá an. Cén suirt eolas a eagann tú an? An bhfuil pictar ar bíonn.
Tá na leabharlann seo lig cod dite, agus is féidir leat an eolas a rocht an fiú, agus tú moscailte. Deir hín gcóla bhád níos mó eolas an seo ná mar hill tú. Is áit é seo go déag le teachtar ais aige. A lár lá scola, ag am dainnear, agus tú ag ceint le a haileach, ag léamh leabhar, ag am lí, nó lár scrúdú fiú. Ní gaadit ag smuoinú ar an eolas a tá buailithe ionad hana féin. Is féidir le cemhnú a dhéanamh, be sé dricht ar fad, agus osclaigh tú an leabhar cheart sa leabharlann, agus tabhaigh tú an deis an eolas seo a ghlacaí leat ón leabharlann arís. Anois, chur an leabhar sin atá dó lá ar ais ar an shelf, agus le doscaí. Anois gcólas agat go déag leat an teolas seo a ligad aimsiú an amar bí. Imíonn seomra agus go amach ag an dorcha arís. Siúil a raibh suas na staire, ag an doras mór trom, agus amach leat ag an grian a teag solsiú sa spéir. Maithí an teas ar a aghaidh. Anois, oscail do chuid súile, agus nuair a bheas tú ré, sin amach do chorp, ag toiseach le do láha, sin amach do scíhan, anois do gúlan, síos go dtí do grim, seas suas agus sin amach do chosa. Bog hartar fiú tamil bog, agus nuair a bheas do chorp go thomlan moscailte, go agus buin sult as an cod eile de dó lá. Agus ná dean dearmid go déag leat an leabharlann seo aimsiú ó do haileacht in am ar bí. Gur mai agad as a bheith éisteacht le Suaimhneas.